Orang ni mani ragu pura telang thang jaka. Itu tuh Gas cylinder kau telang thang kan? Okay. Tei. Apa fridge ni mani ragu? Pura. Pun kerja. Okay. Yang apa? Pura. Oh komputer tu tunggu laptop kau kita lang thang kan? Apa yang pura? Bisna rung mani jatuh na. Apa yang talam kau kita lang thang kan? Rira pura sahar jak. Pura Telang kah, itu sarkar kiri, telan dokter ni nanti. Hayung ha busharokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro Ttaadc ni bwkhaktwi hani busharokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani busharokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belaikhe bolaijago hayungo Jeng Ttaadc hayung ha busharokni salo diayo hani busharok teibo kuchugo kathon tei hayung gwnangwi sinimung manthon